Убаастабыллаах Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин олохтоохторо бүгүн тапталлаах Үөһээ Бүлүүбүт төрөөбүт күнүнэн итистик-истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолун, доруобай буолун, бачча эпидемиологическай ситуация ыараханын да иһин бары ыалдьыман, бүгүҥҥү үөрүүлээх күнү үтүөтүк үөрүүлээхтик көрсүөххэйиҥ. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ 1637 сыллаахха маҥнай зимовье быһыытынан туттуллубута диэн Саха сирин историятыгар бөдөҥ историк учуонайдар, кыраайы үөрэтээччилэр суруйбуттара документ быһыытынан хаалан хаалбыта баар. 1637 сыллаахха Тобольскай казага воин Шахов бу боярин уола диэн казахскай званиелаах киһи Үөһээ Бүлүү симиэбийэтин манна Бүлүү улууһун Бүлүү сүнньүн олохтоохторуттан дьаһааҕы хомуйаары маҥнай олохтообута туппута. Ити 1637 сыл олохтоммута дөкүмүөннэрэ көстөн турар. Онон Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин норуодунай депутаттарын сэбиэтэ бэйэлэрин сессияларыгар бу боппуруоһу анаан-минээн көрбүттэрэ. Онно боппуруоһу оччотооҕута мин Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин баһылыгын социальнай боппуруостарга холбуйааччыннан үлэлии сылдьан, элбэхтик үлэлээн, архыыптары хасыһан, учуонайдары кытта кэпсэтэн, кинилэр үлэлэрин барытын көрдөөн, иһин толору дакаастабыллаах дьыаланы тэрийэн оҥорон киллэрбитим. Онон депутаттар биир санааннан сөбүлэһэн 1637 сылы Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ тэриллибит сылынан билинэллэр. Ити кэннэ 1755 сыллаахханы Үөһээ Бүлүү комиссарствота диэн тэриллэр. Буттан биллэн турар бүтүн Россия империятыгар даҕаны уонна кини буһук хотугу территорияларга судаарыстыбаннай халалта киллэрэригэр бу киллэрбит комиссарство диэн ааттанар тэрээһин этэ. Ол онно 1755 сыллаахха тэриллибит эмиэ ол аактара эҥин көстөн, докумуоннара көстөн ити олох чуоккайданан турар. 1822 сыллаахха аны Үөһээ Бүлүү улууһа тэриллэр. Вот ити кэнниттэн 1959 сыллаахха Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ ол тэриллибит Үөһээ Бүлүү улууһун киинэ буолар. Вот оннуттан ол сылтан ыла аҕалаан күн бүгүнүгэр дылы Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ Үөһээ Бүлүү улууһун киинэ буолан манна оройуон бары административнай тэрилтэлэрэ, муниципальнай тэрилтэлэрэ Российскай Федерация значениелаах судаарыстыбаннай тэрилтэлэр бары манна кииннэнэн үлэлииллэр. Бөһүөлэк олус улаатта. Кэнники кэмҥэ бу Владимир Ильич Паскачин баһылыктыаҕыттан бөһүөлэги саҥардыыга элбэх тутуулар ыытылыннылар. Элбэх уһуйааннар хаҥа тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Үс оскуола тутуллан үлэҕэ киирдэ. Оройуоннааҕы культура киинэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Чэтиирдик үрдээх улахан стадион чэпчэки кыһыннары сүүрэр ити манежтаах чэпчэки атлетика дорожкалаах манеж киирдэ, улахан стадион оҥоһулунна. Билигин даҕаны бу Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин улуус киинин быһыытынан культурнай өттүнэн бөҕөргөтүүгэ уонна олорор нэһилиэнньэ үлэлиир уонна олорор сынньалар усулуобуйатын тупсарыыга олус былааннаах үлэ барар. Төһө даҕаны бу хамсык ыарыыта туран үлэ үп-харчы сырыыптаммытын үрдүнэн дьон-сэргэ бэйэтин баҕатынан даҕаны тэрилтэлэр бэйэлэрин да күүстэринэн олус элбэх үлэни быйыл ыыттылар. Ити барыта кэлэр 2022 сылга ыытыллыахтаах. Олоҥхо ыһыаҕар уонна Саха Республиката төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах буолар. Манна даҕатан эттэххэ, ити Саха Республиката төрүттэммитэ 100 сылын туолар кэмигэр Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ тэриллибитэ 375 сылын туолар. Онон ити событие биһиэхэ үс төгүл өрөгөйдөөх республикабыт 100 сыла Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ бу Үөһээ Бүлүү киинэ тэриллибитэ 375 сыла уонна биһиэхэ республиканскай олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар сыла. Күндү Хэлиэнньэ Үөһээ Бүлүү Хэлиэнньэтин бары олохтоохторо эһигини барыгытын бу Хэлиэнньэ төрүттэммит күнүнэн, сэлиэнньэ күнүнэн бу улуустааҕы ветераннар Сэбиэттэрин бу сэлиэнньэҕэ олорор бары кырдьаҕастар ааттарыттан итиитик истиҥник олорор сэлиэнньэҕэ төрөөбүт күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар туйгун доруобуйаны, үчүгэй үчүгэй олоҕу, үлэни-хамнаһы баҕарабын.